tardi, bon dia, bon nochi. E momento ku bo ta bai tende e podcast aki. Welcome bia mas na Soppy Mix. Awe ta di 46 edition. 46 edition di Soppy Mix. Prome ku nos start, nos kier agradeci, by the way, Seitar, no? By the way, danki na Seitar. Kora ku bo tin e app Pay.away, download e ora riba bo telefon. Bo ta, bo por kumpra na diferente stores ku Pay.away. Riba shen stores kaba na Aruba. Dus djis download e app, bo pinka plaka riba dje, anto e ta hopi fácil pa nan si bo tin yu. Bo no ke duna yu cash. Bente plak riba pay.away di Seitar. By the way, si bo tin e pay.away, bo ta bai na Subway. Subway tambe ta un di nos patrocinadornan. Danki na Subway. Bo mester na Subway tin diferente subs di dia. Pa djeston bente kaba bo tin bo sub. Bo nan tin salada, nan tin wraps, nan tin flatbread. Ami ta gusta e flatbread quinoa. Tremendo, veggie. Pero tur hende tin na smak. Dus bai na Subway, so tin smak pa tur. Shete sucursal rond di Aruba. Nan tin e drive-thru nan tambe si bo no ke baha. Dus bishita Subway. Tambe tourcanal.com. Abi tene tourcanal.com? Nada. Nada ainda? Ok. Ah, bo ta tene. Tourcanal.com. Check nou out. Ya kaba pa 250 euro pa aña. Bo tin tourcanal, letterlijk tourcanal. Tourcanal, eh? Bai esaki? Ah, ok, mi tin ku bai. Ok, ya. Bo tin letterlijk Tourcanal. Tourcanal.com. Dus bo ta yama Desmond of mi brother Calvin. Kiko mi tin? Ah, e papel. Ah, mi ta tapa mi kara. Bo ta wak? Mi ta tapa mi kara. Alright. Tambe nos kier agradeci dus Tourcanal. Bai Tourcanal, bo ta bai, bo ta haya un fire stick, nan ta tira riba dje. Kla, bo tin Tourcanal, letterlijk Tourcanal. Si bo ta gusta futbòl, si bo ta gusta Formula Uno, si bo ta gusta UFC, anyways, bo ta gusta wak pelikulanan, bo ke tende un kos na China, bo ke tende un kos, anyway, tur tur koto einan. Tremendo ko. By the way tambe gradesí Team Films, Team Films ku tambe semper ta kontribuí na shownan di Soppy Mix i Por ultimo Swing Masters no. E studio aki ta danki na Swing Masters. Swing Masters, si bo tin events, si bo tin fiestanan y bo ta busca ya cos pa live up bo fiesta of bo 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 event, yama Jazz di Swing Masters. Alright? Alright, awe ta un otro dia, bo mester awe tabatin reunion di of press conference di Di gobierno tin toke yin cos nobo a bin no toke di keda ainda no? No. Toke di keda no. Ok. Pero ahora nos cuminsa cu nos guest. Nos tin nos guest kinan na mi banda links. Señor Tito. Tito Lito. Mi ta broer dos cu. Mi ta broer dos cu. Tito bin kinan ultimo biaha no besey. Como bay? Bon bon bon. Contento? Pa mi semper ta un honor. Mi ta echt Wanneer mi wanneer mi ta tin 46 show kaba mi ta bai tur bia mi ta hende tur ora mi ta haya yes anto mi ta haya kon hopi great ku mi ta haya e honor di bo sa sinta ku bo tambe kombersa. Esei ta e parti di e podcast aki. Bo sa bo ta e prome hende ku eigenlijk despues di ocho aña komo vocero ta sinta sin uniforme i interview mi over di por ehempel mi mes. Bo ta wak? Esei ta e power di Soppy Mix. No, ta hopi great, pero abo mes, bo tin ocho aña vocero caba, toch? Mi tin ocho aña vocero, mi tin 32 aña na polis. I con wanneer di chikito caba bo kier bira polis? Like, manda si wanneer, ami tempo chikito mi kier bira piloto, pero op een gegeven moment ora mi yega mavo como wou wiskunde ta bas dificil, ok, cu e piloto bai un tiki. Con el a cuminsa? Ok, Pa mi kuminsá, mi por kuminsá di kuminsamentu ku m'a bai Maria School na na Santa Cruz. Anto djenan m'a bai m'a bai Colegio Arubano. M'a druip na brug of m'a keda sinta na brugklas, m'a bai mavo, dus m'a bai m'a kaba m'a despues m'a bai mavo m'a kaba Sint Antonius College, despues m'a bolbe bai colegio bèk. Den vijfde havo m'a solisitá pa polis. Pero bo kier a bira polis? Like, e ta ta algo of of bo di ta ta algo sigur? Wak, no, e e kon ke kuminsá asina aki, wak, e situashon finansiero e tempu ya, ki ta pasa? Mi tata a traha den kasino, anto e na aña 89 unda e tabata traha a sera. Dus dar un momento no tabatin otro salida, òf mi ta solisitá bira polis òf mi Mi mester busca otro coy haci. Dus mi ta Dus eigen contribucion na cas. Correctamente. Oké, oké. Dus ora mi, mi ta den examenklas, pa colmo mi a druip e aña de vijfde, vijfde havo. Mi ta pasa tur mi testnan como polis na aña 89. Y nan ta tuma mi den opleidingsschool. Dus daar momento mi mester a haci e choice di caba havo of bay opleidingsschool. Mi a haci e choice di bay opleidingsschool y atrobe pa mi tin un inkomen pa mi por contribui entre otro na mi cas. Dus asina ku a kuminsá. Ora ku mi a bira polis, un un di mi anhelonan si semper tabata ta pa mi traha na departamento di droga. Dus esei tabata un di e doelnan ku mi tabata tin. El a Pero logra. pakiko? Dor di Dus e spanning of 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 gewoon wanneer of of of. Mi a lanta den un environment Aha. kaminda ku e e gran parti di mi bida ora mi den mi niñez esei tabata e environment rond di mi, dus mi tabata wak hendenan. Dus bo brothernan, bo amigonan of of. Mayoria bes e e. Unda bo lanta sin Marcel? Mi a lanta eigenlijk e prome parti di mi bida mi a lanta na Seru Yanchi. Ok. Na Noord. Ok. Anto ku shete ocho aña nos a bai biba na Casibari, dus unda mi ta biba te awor aki. I e prome parti di mi bida einan e mi edat na e rond ei esei tabata nan nan kos. Pero Lito no a kai nunka den e koi, dus Lito a un manera of otro mi tata a disidi di ban biba na Casibari i dje nan Mi bida completo te awe cu mi tin 51 aña mi ta bibando. Ok. No mi no ta bibando na cay mi tata no, by the No, way. no, mi ta comprende. Mi a cumpra un cas y banda mi tata nan, dus, Ok. dus practicamente cerca di nan. Dus eigenlijk den e, pero ora, ora pa drenta polis bo di ok, bo ke bay den e parti di, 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 di droga, pero esey ta pa, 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 Pa kita droga of e spanning. Bo sa, Bo e, mester awendia si, bien si. ku riba Netflix, Si, wak. zuiver. E tabata, e tabata eigenlijk e spanning trae dje. Wak, e parti bon di mi ta ku mi a bisa di 89 mi a bai skol pa polis. 2 di november 90 mi a huramentá komo polis i dje nan mi a bai tras Stradins Playa. Praktikamente dos aña so mi a tras Stradins Playa ku ta dus mi a bisa febrüari 92 ya mi a bai Recherche Oranjestad. Dus poko poko mi a climb up tòg pa mi yega na unda mi kier a yega, pero Bo tin ripará un djis kiko kosnan ku ta pasa bo. Na aña 97 mi a drai un investigashon konhuntamente ku departamento di droga, krimen organisá, di mi ta kòrda esei ta un asesinato na airport. Straño ku e persona wak bo ta. Serio? Ta di ki aña esei ta? 97. Ah, mi ta no 96, sorry. Si, dus un persona ora tira mata dor di te ke la pasa dor di e glasnan di un car rental. Ah, mi Sí, acuerdo un algo Kòrsou. asina, sí. Aha, aha. En todo caso, nan a nan a hinka mi hunto ku e team den investigashon ei. Anto e dje nan tabatin un hefe grandi a disidí di interogá e un di e persona ku tabata envolví den esaki i e persona ki no a basha bou. Aha. Anto despues ami a tuma over, anto kuminsí el a basha bou. Ok. Pero esei en bes di e tabata un Dus kos bo ta di psicoloog. No, warda. Esei tabata en bes di un kos di selebrá ku a kosta mi despues ku a bai strat di San Nicolas. Bek. No, dus korekto. No, mi tabata promé na San Dis Playa. Kon, kon ba, kon ba pake, ba, ba pake aan, aan ku nan no a gusta, ku Wak, pesei ta e, e mentalidat di temponan aya ta ku e, nunka bo no por score ariba e hefe. Dus e tabata e mentalidat bieu di e hefe ei. Anto, Oh, oké, anto oké, dus oké, dar oké. momento el a sera e porta pa mi. Pero dar momento den bida, esaki semper, poko di mi a bisa un ex minister esaki, bo tin un gradisi e porta ku nan ta sera i e porta ku nan ta habri. Korekto, korekto. So, e porta nan sera, e momento ei bo ta, bo ta rabia, bo ta sabatia, bo por yora mes. Pero achteraf gezien, ora bo añanan pas bo dice, ey, ta bon e porta cera, paso si no e otronan no habri. Correcto, correcto. Dus esey a pasa mi, bai straatdienst um, San Nicolas pa 97 ku te ku 98, ma hayu un banda di e tempo ei korpschef Nectar. Ku muntra mi si mi ke forma parti di un um, team conjuntamente ku Macamara ku tata RST. E lama traha di 98 pa 2003 e prome investigacion dau ta financiero y despues Pa un manera of otro el a transforma den crimen organisa y droga. Ok. Dus, ma yega unda mi tabata kier a yega, eigenlijk door di nan a cera porta pa mi na, na recherche. Ja, ja, Dus ja. asina no mi no yega unda mi tabata ta, of ta yega. Na RST mi a traha te ku 2003 y dje nan mi a bay 2003 te ku 2013 mi a traha na servicio di inteligencia combina ku ta comandant di un observatieteam. Dus esey ta un di mi expertisenan. Mi ta duna les den observatie. Dus, Dus eigenlijk ora bo ta den de polis, bo haya bo kos si. Mi haya mi kos, Ta prome, wanneer mi sa, prome bo ta sapatea, despues achteraf bo ta comandé ku e por di a sera y toch mi a yega mi doel. Ja, ja. I 2013 mi a solicita pa vocero, dikon carrière wise na servicio di inteligencia bo no tabatin groeimogelijkheid mas, anto e ora hopi di nos mester a kies un otro area pa pa solicita y atrobe den un den un proceso cu ocho hende solicita ami a wordo acepta eynan. Ok. Dus esey ta eigenlijk mi carrière te awor aki 32 aña mi mi por bisa mi a pasa. E hopi ta traha mas duro cu prome? Mi a Tu kere. kaminda mi ta wou mardugá, Mi bo tin ku bai bisa kiko. Mi a kere observá si tim tabata e parti mas duru di mi bida pasobra ku ora bon abo ta bo ta drumi despues di buf i bo ta lanta promé ku e buf pasobra bo tene bo tin mester tene bo kontrol konstant pero esaki en bèrdat ta algu ku un challenge basta grandi pasobra ki ta pasa awor ki bo no hefe riba bo enkele mi úniko hefe datwerkelijk ta e korpschef pero atrobe Bo mester on call 24/7, 30, 31 dia pa luna. Dus e koki no ta wega. Ja, ja. Anto bo tin I ku kuantu komi aña bo tin desi kaba? Ocho. Ocho. Mi ta spera esaki ta e ultimo bo wak. Pero ta ocho pasobra abo ke bai ocho of e ta mane kada tantu aña nan ta kambi'é? Wak, e ta ocho, dus awor ki si habri vakatura sierto kaminda pa mi subi den un rango mas, pasobra awor ki eigenlijk mi ta den mi maximum kinan tambe, dus Oké. awor ki mi tin ku buska otro challenge pasobra si no mi ta keda pegá. Anto e ora mi mi lo mester solicita otro caminda. Okay. Y mi ta hoop tambe cu lo yega un manera of otro cu ami ta kere cu Liliana mester tuma over. Dus zij ta zij ta eigenlijk ta pasobra eigenlijk bo ta bo trabou como hefe semper ta Guia un hende tambe. Si, prepara si, otro si, pa si. tuma over. E e stoel no ta di bo. Mes como mi ta bisa semper ta un tent bo ta traha einan anto no un cas di blok. Ja, ja, Bo ta ja. traha bo tent, ora bo tempo yega bo ta piki bo tent, sigui bai pa e next challenge cu tin. Ja. I esei a pasa den e parti profesional i e parti deporte ta otro meskos. Sí, ta einan bo konosé bo. Sí. Eigenlijk na CrossFit. Basta aña pasá. CrossFit, CrossFit. i futbol. Dus futbol Sí, ta ta futbol. un di un di mi pashonnan. Dus un di mi pashonnan i ta mi pashon ke ta bai ta traha ku hubentut i na mi e esunnan ku mas problemátiko mi mi ta handle nan. Mi a kuminsá ku futbol mas o ménos na mi wak bintisinko aña pasá den Britania. I nan nos a lanta e parti Lifida di Britania, dus el a kuminsá di scratch te ku awor aki e Britania tin e Lifida kompleto. Na 2010, novèmber, a bin un elekshon di direktiva di Britania ku nan a disidí ku ey nan tin ku skòp Lito for di e organisashon. Dus nan a skòp him for di e organisashon, dus atrobe nan ta sera e porta pa mi. Kaminda ku en bèrdat e tabata un organisashon ku mi a lanta di baby te ku mi bisa kuarenta Bo aña. hunga pa nan tambe? Tempu Mi no a hunga, semper mi tabata dirigente, straño ku persona. Se amo a dediká semper den beisbòl, amo a hunga beisbòl pero mi yu su choice no tabata beisbòl. Ya, ya, ya. Su yu, su choice den deporte tabata futbòl. Dus el a hala ful e famia bai futbòl en bes di beisbòl. Anto dje nan nos a kuminsá. Novèmber 2000. Djes en berdad e tau tin eleccion di directiva anto nan a traha un cup nan anto scop lita fu. Anto mi yu a keda hunga futbol te cu juli 2011 caminda cu el a worde acerca door di RCA anto el a bay hunga pa RCA. Anto dje nan augustus 2011 Dito Acosta a acerca mi pa tuma e parti jeugd over di RCA y forma parti directiva. Ma mi sa dos siman despues cu mi yu a drenta RCA. Y dje nan e story den RCA tambe. Ku RCA m'a logra bai kursonan di komunikashon, dus retail en marketing di University of South Carolina, si mi no ta ekiboká na universidat a wòrdu duná. Tur eseinan ta eindelijk toolsnan ku m'a usa ora aki ku mi ta usa komo vocero den mi parti profeshonal. Straño ki persona. Dus eindelijk m'a m'a dediká mas den den komunikashon pero e parti deporte nunka mi no a pensa ku ami ta bai bira vocero di kuerpo polisial. Pues esei nunka ta den mi kabes. Mi kabes, den mi kabes, despues di tawata na servicio di inteligencia, semper tawata ta bai den e mundo di infiltratie. Dus esei ta ta mi next proyecto, pero nunka mi no a logra. Pasobra e na Aruba no tin esei. O kiko ta mane den bo carera di polis? Kiko ta di cos like un cos ku bisa, ey, esaki si ta un cos ku. Pasobra wak, ami ku sanger no ta bai, no? Letterlijk, ami ta, mi ta kòrda tempu mi ta Mirtos Camp, mi a bai actuarme, bra, mi a bai flow. Ami no ta bai ke kone, pero abo, abo ta dia den, I guess, abo ta hopi biaha den e kone, accident, kon bo ta handle ku e? Op een gegeven moment e ta gewoon. Mi ta ver, mi ta verwerke, mi ta purba verwerke tambe, mi no ta lag'é, mi ta kana kuné, mi no ta bai kas kuné. E un di e maneranan ku mi ta verwerke mas tantu ta ami ta lanta tur dia kuator. No, mi sa, mi ta wak pa ta kana riba liña Park Leyte. Mi kuator, mi ta Kabes abou, pero bo ta isi. Si, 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 si. Mi ta kuminsá kuator i 35 na na gym. Aha. Despues, Ah, pa gym tambe? Si, despues sinku ora i mei, sinku ora i 35, e ora mi ta bai liña Park. Okay. Dus so ongeveer, dus rond di, depende si e dia mi kore 5 kilometer, 6 ora y algo ya kaba. Ya asina yama bo marduga? Like. E ora tu kota kanselá. Pero mi tin e e suerte ku mayoria dje kone no ta sosodé den oranan di trin. Dus esei ta e kombinashon ku mi ta hasi ya e e e e kanamentu riba e kanamentu korementu riba Linear Park ta e parti einan mi ta einan mi ta bin reflehá mi ta mi ta skucha mi kosnan anto dado momento mi ta dediká mas na e mundo spiritual. Mi ta inspirá, mi ta skibi kosnan, mi ta post kosnan. Hopi biaha e e inspirashon ku mi ta haya di e kosnan ku mi ta post ta riba Linear Park. Dus. Pero kiko ta un kos manera ku ta manera inspirá bo? Kon kita kono ku abo ta tende ku bo ta bisa esaki ta kono ku ta manera mi sa bo tabata tende podcast, bo tabata Mi ta tende hopi motivational. No solamente di motivational speaker, mi ta usa hopi swami tambe, dus Radhanath Swami ta un di e swaminan ku Eigenlijk mi ta volg hopi. Okay. Volg hopi dikon pasobra e guy ki um, el ta un merikano ku eh, na, eh, el a skibi un buki The Journey Back Home. Pero su Journey Back Home no tawata um, Merka. Su, eh, su Journey Back Home tawata el a kana seis luna for di Inglatera te ku India. Kaminda ku el a pasa den diferente kosnan i te ultimo el a bira un swami. Swami ta un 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 guy bisti na si e ta manera un guy bisti na mami sa na oranje asina aki. Ah ok sa. Pero ki ta pasa dor di e journey ku el a pasa den dje dor di hopi kosnan ku el a pasa den dje el a el a e eksperensianan ku el a pasa den dje den e den e kosnan ku el a pasa e ta eindelijk us'é komo motivashon pa ku otro hendenan. Ok. Anto einan esei ta un di nan i tin diferente motivational speaker tambe ku mi mi sa. E un di e pastornan ku tambe mi sa gusta skucha ta TD Jakes. Ok. Mi ta usa e su su predikanan tambe pa pa motivá mi. Anto eseinan ta kona ku mi ta purba verwerk mi konan. Aha. Mi no ta un hende ku ta bai iglesia, pero atrobe e parti spiritual ta hopi importante pa mi. De I tur djadomingo Aha. mi ta bai kapèl. Pero dus bo ta kere den den Dios? Mi ta kere den Dios. Of den un energy? Mi ta kere den un Dios, i si abo ke yam'é Allah, Si bo ke yam'é energy i si bo ke yam'é universo, pa mi ta meun ku e ta. Dus dado momento abo ta dun'é un nòmber, normal ta, si si, abo ta usando glacial den, ta hasi friu ki den ke bende por. Ke men abo ta us'é na manera ku abo ke. I ami ta kere tur riu di un manera òf otro ta kore bai lamá tòg. Dus asina mi ta pens'é. Dus ami ta bai. Kapel, e nan ta mi kaminda ku mi ta haya mi energia pa kuminsá echa luna bèk. Ya. Dus atrobe ora mi a bai, ora mi a bai verdiep mi mes den loke ta kapel, kapel tin hopi inifikashon asta pi indjannan. Unda e kapel a wòrdu traha awor ki e no ta en realidat unda e kapel tawata ta. Ah, ta tin, ami sa, mi sa tin promé. Sí, bo sa tin kosnan den bida ku ta pasa bo anto un di un di nan a pasa un bia ta ku mi ta yegando kapel mi topa Raimundo Dijkhoff, mi sa si bo konosé argeolog. Bo sa Harold Kelly ta aki na? Harold tambe mi conoce bon. Si, en todo caso, mi ta topa y ta cu un grupo di hende. E dico mi Lito, join me. Mi di, ey, concho, kina bin. Anyway, ma dici join e. Anto e a cuminsa conta historia y el a bay para unda e kapel ta. En berdad bo ta wak e piso ainda. Dus, un of otro manera, e tempo ya lo ta tin un pest preto, di tal manera cu e Esunnan ku ta ta biba rònt di e kapèl e tempu ei a disidí di move bai traha na e misa di Santa Ana pa eindelijk move for di e pès ku tabata tin e tempu ei. Oké. Mas pa norte ta mustra nos grafnan ku tabata tin den pasado kaminda ku hendenan a wòrdu derá ku a muri dor di e pèst. Dus no solamente indiannan pero tambe spañónan ku ku tabata bou derá. Oké. Dus asina ei e e ku a kuminsá. I tin Como si diferente algo nobo kinan. Sí, i tin un guy tambe ku a skibi buki riba riba e e riba e loke ta kapel i su energianan ta e kasá di Norris van Leeds Donata. El a skibi ful un buki riba e energianan ku kapel tin. Ke men e indiannan e tabata un lugar sagrado, kristiannan a bin i hasié un lugar sagrado pa nan, pero atrabe e diferente Keriensianan tambe tin ta wak un energia spesial den nan. Okay. Dus, esei ta un di e lugarnan ku ami ta mi ta meditá i pa mi kuminsá mi djaluna bon bèk. Awo, komo vosero, no? Abo tambe ta yega na e kas di e si algo erg pasa, abo ta esun ku ta informá. Bo sa ku di. Esei ta bo tak? Meneer, No. ken su tak esei? E no ta mi tak, pero hopi bia si mi sa yuda Janine i Liliana tambe den su kas. Ah, si, Janine ta di. Si, slachtofferhulp. Si, si, si. Awor ki ta pasa, manera por ehèmpel, mi a bai ku e aksident ku e morto djadumingu, dos djadumingu pasá tòg? Si. Mi ta hasi, anyway. El a baha hopi si. Si, na Katiri. Aha, ah, si. Si, anto ora mi a bai einan anto atrobe bo tin ku mi trabou komo vosero ta Ken sa ken a muri pa mi komuniké na pueblo di Aruba. Korekto. Dus hopi biaha mi ta yega einan bo ta wak mi duna e interview, Pero mi ta keda para na e interview. Pasobra mi tin ku wara Janine bai bin bek, bin ku e famianan, rekonosé e persona òf e personanan den e kaso ku na Katiri. Anto djenan nos tin un ID, djenan nos por komuniké na pueblo di Aruba te ora e ful e famia haya sa. Dus étikamente nos ta laga ful e famianan haya sa promé òf gran parti di e famia haya sa, despues nos ta komuniké na pueblo di Aruba. Dus hopi biaha hopi hende kere mi ta yega nan komuniká i gòn. No, e no ta algu asina. Dus enkele bo tin ku duna informashon kompleto. I den e dunamentu di informashon kompleto bo ta mak mei konan. Por ehèmpel, djadumingu, e dos djadumingu pasá, e un di familiar a bin rekonosé Jeff komo ku esun ku a muri, pero despues resulta no ta Jeff. Dus bo ta mak mei konan ki te ora bo haya e konfirmashon kompleto, anto e ora ei bo ta geef door na e pueblo di Aruba. Dus, e tin su kona kuné, mi a mak mei hopi kos durante ocho añanan aki, mi no ta gaña bo, mak mei di un kos ku mi tin un tiki gevoeligheid p'e ta baby. Dus atrobe no ta algo fácil pa ami dominá i wak i komuniká na pueblo di Aruba. Dus atrobe e seran ta un, un par mamak mei, atrobe e no ta algo fácil pa mi. Pero atrobe mi ta bai kas i verwerke si. Mi ta no ta keda kana kuné. Dus mi no ta keda kana kuné, mi no ta lag'é. Dus eigenlijk ora bo ta na kas bo ta gewoon Lito tata, Lito abuelo, Lito Li, ora mi ta na, kasá, ora mi ta na Lito, Lito, si. Lito Ora mi, hòmber kas. ora mi ta na, mi na ta kas mayoria bes mi no ke sa nada di notisia. Ja. Bo a bisa mi ku mi ta, mi a bira vocero na 2013, nunka mi no a pensa ku mi ta bira vocero, dikon mi ta introvert. Anto, Sí, sa e precies mi a bisa. ferozmente introvert. Bo, bo ta papia hopi sí. Awo. Eh, sí, bo ta, bo ta. Mi promé interviewnan, mi ta bolbe bek na e, e promé interviewnan, mi ta kòrda e, e, e hefe di servicio inteligencia bisa, Elito, ki bo a bisa? Lugá ki ta pasa? Ma bai un atrako. Ma komuniká ne e kolega di prensa e atrako, pero ora mi mes bai wak bèk mi mes komprendé ki mi a bisa. Ki ta pasa? Mi ta un hende ku ta gago. Anto esei ta un di e struikelbloknan mas grandi ku mi ta tin. E Pero bai persona terapia pa koe? No, e persona ku mas a yuda mi riba e tereno di ta kita e gago pa mi ta algu E ta algo di nervio. Correcto, correcto. Anto e persona ku mas a yuda mi den esaki tabata Atan Lee, ke en paz descanse. Atan Lee yuda hopi hende, no? Wak, e homber ki e ta e ta un manera of otro e ta haya tempo pa monitor mi interviewnan. Okay. Anto e ta duna mi feedback. Anto un di e konan ku el a siña mi hasi tabata ta papia den bo spil. Mane papia den bo spil di auto, mane ami prome bai interview, prome m'a bin kinan, mi ta mi ta mi ta papia den mi spil di auto, mi ta papia ku mi mes, mi ta bisa e homber ei ariba, ey yuda mi duna e interview di tal manera ku loke mi komunika na esun ku ta bai skuch'é, e por drenta den su kurason i e por us'é komo tools pa pa tambe develop su mes. Korekto, algo positivo. Juist. Ja, ja. Anto asina ei, dus poko poko m'a kuminsá papia drechi. Nan e por asina, mi a kuminsá artikulá mihó. Esei ta e e e e sekreto dje koi. Introvert, ami ta un hende hopi difísil pa haña mi den hopi hende. Poko dia mi a bai un fiesta ku mi kasá, bo sa e e e koi no ta algu fásil pa mi, paso pa mi e koi ta drain tur mi energia for mi. Dus ami na kas hopi biaha mi tin un lurgar kaminda ku Ta mi so ku mi so. I meskos ku mi kasá, pasobra ami ta biba ami ku mi kasá so, mi yunan ta grandi kaba, dus kada ken a ta tin nan kas, tin nan famia, etcetera, etcetera. I mi kasá tin su parti sagrado. Dus nos tur dos ta usa nos parti sagrado i despues nos ta huntu bèk anochi. Dus asina mi ta, asina mi ta, mi ta deal ku e dia. Introvert i gago, dos kos ku mi mester a surpasá. E no ta algu fásil. Mi por papia fásil, basta fásil awor aki, pero esei den ke men den tur okashon e ta fásil pa papia ku mi. Por ta mi ta kum, e ta mane, e ta mane korimento. Bo ta kuminsá friu friu, despues bo ta, bo ta warm up. Warm up, korekto. Dus asina e papiamentu ta pa mi. Dus, dus eigenlijk, pero awo, awo bo ta sinti, ya, nos konosé otro. Aha. Pero na kuminsamentu, manera konstant, ya, awo konstant hende bira bo. Dus bo no tin e issue mes mas, eigenlijk. Bo tin ku enfrentá loke ta stroba bo di progresá, bo tin ku enfrent'é. Ja, ja. Si bo keda pasa rònt di dje konstant, bo no ta develop bo mes. True. Dus ami a gewoon hinka den mi kabes, wak Lito, sa ki ta bo problema? Oké. Nan a disidí ku abo ta bira vosero, abo tin ku kita e problema for di man pa abo duna informashon komo debe ser i di tal manera ku tur hende por komprondé kiko mi ta papia. Oké. Awor si mi keda. Ja, Ta keda kla. Ja, ja. Dus atrobe mi a keda traha, mi a keda traha i poko poko el a kita, pero ku hopi biaha ora mi ta pone ti mane e dia di e dalmento di e e ku ku morto, mi ta duna ocho interview, nuebe interview tras di otro. Anto e ultimo interviewnan bo ta wak kaba bo ta kuminsá. kai den e e no sé me gagamento. Dus bo ta kuminsá kai den dje. Pero atrobe mi ta purba dominé i atrobe no keda pensa riba dje. Un kos ku bo ta mal di dje, bo keda pensa riba dje, bo meta stroba bo mes. Dus asina mi ta pensa. I den tur e añanan mes komo polis òf komo bo bo profeshon, wanneer awor bo ta vosero, kiko bo kon bo tabata bo mes aki sinku aña? Wanneer bo tabata bo es vosero ainda òf bo ta wak bo ke bai hasi algu otro, bo ke hasi algu mucha? Mi, un di, un di e proyectonan cu eigenlijk m'a cuminsa start awe caba, y esaki ta, nan ta yama e Gen 297. Esaki ta un di mi pasionnan cu mi tin, anto m'a pens'é pero nunca mi no ta. Gen as in generation nobo? Aha, Generation 297. Dus esaki ta un proyecto di ATHA, dus Trabou pa Hubentud, whatever con ke ta yama cu e ta un proyecto trai merdia. Anto e proyecto aki ta cu ora cu bo yu, por ehempel, ta bon den un deporte, E skol kaba di dje, e ta bai na un lugá, dus den e kaso aki e proyekto piloto ta na Brasil, Brasil na Sentro di Bario Brasil, e mucha ta bai einan haya su su kuminda, hasi su huiswerk, i nan e ta haya un trainer pa su deporte, pa develop e te ku sinku ora i mei i despues e por bai train ku su team. Pero gewoon ki deporte ku ta? Of ta manera spesifik futbòl of beisbòl of? Nan a kuminsá ku beisbòl, futbòl, si mi no ta ekiboká kantamento, arte. Dus atrobe kiko ta pasa na Aruba, e problema mas grandi na Aruba den nos hubentud den aña aki nos tin seis asesinato, right? Sí, esei ta mane. Kuater ta hoben. Ya. Ora bo bai wak e hoben kiko ta pasando den su bida despues di skol, nan ta bai kas. Right? Na kas e role model no t'ei. Mi ta papia mesco e vocero policial awoki. E bestaansminimum di un famia di di tata, mama y dos mucha bou di si mi no ta ekivoca dieskuatro aña ta 4750 florin. Right? Dus e mama ku tata mayoria bes tur dos tin ku traha. Pa ser e aha. Hera tur dos ta ganando minimum loon ku e plaka no ta yega dus nan tin ku traha extra. Pa yega n'e plaka pa nan survive ku e famia. Ora abo ta purba survive, e mucha na kas e ora ei ta bai wak e brother mas grandi ku ne riba kaya ku ta bai bira su role model, awor si e role model ta un gang member, esei bo yu ta bira. Dus e parti ei di e role model ta bo ta purba den un proyekto asina ki tum'é over i purba develop e mucha su talento pa e pa e por habri su halonan. Pero awor, ya ku nos ta papia di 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 hubentut, bo ta haña e hubentut a bai hopi, ya, hopi, ya pasobra ami tempu ami tabata yòn, mi mama tabata na kas, si mi kòrda den mi bario anto, tur mucha tin nan mama tòg, ba mas, sea, tòg e mama nan tabata na kas, bo ta hunga riba kaya, hunga beisbòl, hunga futbòl. Ta ta otro. Ku bai problema, bo, ok, bo sa tira un dos mokete, tin bia bo ta esla, tin bia bo ta parti, bai kas, bai yora, ok, next day bo ta bin bek, pero awor ta mene, it's a next level, sa lei bo tin ku ègt watch out, E pa. Bo no por wak hende straño mas. No. E esei ta un fenomeno ku no ta na Aruba so, bo sa. E e Hulanda tambe ta kup kuné basta bisa awor aki, nan ta papia di e muchanan ku ta willing pa hasi algo ku poko sèn. Un voorbeeld nan a mata e Peter R. de Vries. Aha. Right? Sí. Ma comprende cu pa na Hulanda awor aki pa 10.000 euro kalke ken ta mata bo awor aki. Atrobe tin hopi factor cu cu ta un rol y nos no por compare cu tempo nos tempo. Tempo nos tempo nos no tabatin social media. E unico social media tabatin ta bo tata cu bo mama. Y Correcto. y por por ta un hende di e bario cu Of por ta e pastor ku ta splika bo kon e wega tin ku bai. Ja. For de rest nada mas. Awor aki bo a dal e koki habri brother ta bo meta ta bo meta e e e dokter ta bo me bira e e especialista riba e experto riba covid ta bo me bira experto den tur kos. Dus atrobe nan tin e facilidadnan pa yega na cierto informacionnan bon y malo mas lihe ku anos tabata yega e temponan aya. E tempo aya mane ku bo tata ta konta bo asina e wega ta bai. Si si si. Awor ki no. I atrobe i nan e problema por ta mas grandi ta ku nos no ta òf nos no ta no tin e tempu pa komuniká ku nos yunan manera ántes. Ami ta wak asina. Ami ta bisa e parti di mi trabounan ku mi ta hasi promé a traha riba mi tòg. Pasobra ke ta pasa? Por ehèmpel, awe mi ta konta koleganan ku ta den opservasie team awor aki ku E tempunan aya ku manera mi yu hòmber, mi ta bai un 2010 mi bai Orlando, un tres siman, mi ta skucha mi tata ku mi kasá ta papia, ey koncho, ey ey e gol kila hinka tal dia. Mi ta sinta einan, mi di, Lito no wak niun gol sua, Lito traha so. Dus dar un momento, 2011, m'a bula for di e team, pero atrobe pa purba dedica mas na mi cas y mi famia. Dus quality of life. Aha. Y poco poco bo ta ripara cu esey ta e cos mas esencial aki den nan. Trabou eigenlijk mester bini na di dos lugar of hera na di tres lugar. Si bo tin Dios na di di prome lugar, bo famia na di dos y bo trabou ta na di tres. Dus awor aki una bes cu bo cambia volgorde, E volgorde di bo generacion tambe ta cambia. Pero aba esey, paso toevallig mi taba pas den un cos asina, mi mes, aña pasa. Bo mes sa cu mi tata, ya, mi tata haci mi marketing, mi tata haci diferente cos, anto op een gegeven moment, door cu covid a dal, tur cos a para toch, letterlijk tur cos ta cera, tur hende mester ta keda cas. Ami a realisa cu, of ami ta como a realisa anto cu Ok, e financial ta ta bon, sa ta kosta hopi bon, pero mi quality of life no tabata einan. Anto e koe a kuminsá traha hopi riba mi, koe edat e koe ta. Bo sa, bo ta pensa manera, ok, edat, pasobra op gegeven moment ami ami gewoon manera, mi focus tabata full riba mi quality. Bo sa, ami ta meskó. Bo sa straño ke por ta, wak, hopi ku ta un ròl, no? Tin biaha bo ta realisá ku, ey, bo volgorde ta robes, òf tin biaha sla di bida ta pone bo realisá ku bo volgorde ta robes. Den mi kaso e ta un kombinashon di tur dos. Awor, dado momento, ami, awor aki, si bo puntra mi, ey, trabou? Si, en bèrdat, mi ta yega te kuater, mi ta keda te kuater or trabou. Awe, ku a brunti bo sa tin un atrako, pero dje nan pa kas. Dje nan pa kas i buska kontak ku mi yunan, sowieso nos tin un chat group huntu, i buska kontak ku mi nieto. Dus atrobe esei ta e kon mas importante ku mi tin pa mi awor aki den mi bida. Dus awor aki trabou ta na di dos lugá i voor de rest bo bo wak lito riba kaya pasobra algu a pasa. So e lito di tripmentu antes no ta ei mas. Pasobra atrobe e choice di mi bida ta ku esaki ta mas importante pa mi. Ya, pero awor dor di e mene, ya bijvoorbeeld dor di accident mene dos siman ta tin hende ku a muri, e conectamente pone bo mene realisa mas e kosnan, mas. Bo sa ku esei, bo sa tin biaha bo ta e inspirashonnan, mane ami bayendo e accident mi ta e inspirashon anto mi ta skibié, anto mi ta post'é. Bayendo abou mi no ta lubida nunka mas ku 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 mi ta e inspirashon ku ey kòrda un famia di mi sua, kòrda un hende hopi serka di mi, kòrda un di mi yunan. Pero nan lo bisa bo esei? Like, si, anyway, ban bista bo un di bo ser kerí nan. Nan tin ku bisa bo. Aha. Nan tin ku bisa bo. Sí, bo no, wak. Pero promé ku bo yega, abo ta bai hasi koe ora, tòg? I guess. Sí, pero e momento ei por ta e djadumingu ei niun hende no tabata sa ken e dos hendenan den outo ta. Right? Aha. Jeff, bo ta bayendo abou, mi di, mi a kuminsá eigenlijk mi ta einan wardando e resultado, mi a kuminsá, mi a kuminsá post algu ku ey, ora bon. Bo esaki ta duro, ami bayendo un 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 accident, anto rezando pa no ta mi hendenan. Eigenlijk un tiki egoista, pero Sí. asina ta. Pasobra atrobe niun hende no sa ken tabata den e Yaris Cora einan. I, por ehempel, mi señora ta tin un sobrina ku tin un Yaris Cora meskó. Dus, bo, Sí, ya bo bo ta pensa ku Sí, bo ta kiko. kuminsá pensa, anto bo ta kuminsá pensa kon bo tin komuniké si ta un hende di bo famia me, kon bo tin komuniké, por ehempel, na mi señora si ta su sobrina, tur esenan. Tur esei m'a pone den un storia, anto m'a post e, hopi hende a reacciona riba dje. Pero atrobe ta un inspiracion ku bo ta haya i pone. Anto ki ta pasa? Loke bin na mi awor aki, por ta si mi papia ku bo binti aña ku mi ta bisa loko bo ta alito. Pero loke bin awor aki mi ta post e pasobra hopi hende ta sinti meskos pero no ta willing pa Pa durf. Pa share ku hende. Ja, ja, ja. Pasobra otro bes bo ta pasa di yen koko bo no, bo no ta durf share. I bo ta hopi hende ta bini aserka bo pa e kos aki, bini puntra bo Mi ta kon. bisa, si esei ta tristo, chef. Bo sa, ki ta pasa? Mi ta para mentalmente, mi ta rubida ku, awor ku mi kara por bira ta papia, bo sa ku tin hende ta yama mi na yoramentu, no? Yama mi bisa, Edito, ta mi, ta mi ruman e ta. Awor, ami no konosé su ruman. Ja. Pero atrobe e, e pániko ku ta bin ku un dalmento ku tur social media live, I bo no sa, i hopi di e muchanan no ta gusta komuniká ora nan ta bai sali, no. Bo debe yega un edat ku bo yu, ora ke bai sali di trip, bai yam'é, ey unda bo ta? E no ta kohe telefon e karaho ni. Sí, sí, Anto sí. esei ta pasa hopi di e mayornan aki, ku e muchanan no ta gusta komuniká, nan no ta gusta kohe telefon. Dus bo ta haya bo ku hendenan ta yama bo òf ta message bo via Facebook, whatever, puntrando, ey ken e ta? Mi ke sa pasobra mi no tin kontak ku mi yu. Dus tur esei bo ta karga kuné ta bai of E lugá. ne dalmento. Sí, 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 sí. Dus e e e e no ta algo fácil. Ja. Dus atrobe tur e konan ki bo ta mak mi. Sí. Mi ruman te gewoon yama bo. Mi ta bisa mi ruman yama bo ora bo ta papia ku mi. E ta kasi mes koru, ta pasa e hopi. Tu el ta bisa mi koe. E suru ku ta wak dan saka di ki mi ta papia. Kiko, lo tira mi full off guard tambe. Awo, bo mes a pasa den. Toevallig sa ta wak bo armband. Ja. Kon esei tabata pa bo? Bo ta Duro. Super duro. I E tabata tres di juli 2017. Mi ta kòrda di kla kla. Aha. Mi ta den mi kushina, mi radio polis sendí, mi yu hòmber trahando. Aha. Mi ta skucha un kolega ta sklama pa ayudo. Ora ku e kolega ta sklama pa ayudo, mi di, mi di ku mi kasá, ey, pero ta parse mi yu. Mi di, komo ku men di si mi Bai yu ta. rekonosé e voice. Sí, klaro. Ja, ja. Dus sklamando pa ayudo despues ku el a haye envolví den e kaso aki. Dus e te, wou, ami no ke ta egoista, e ta e úniko sobreviviente di e kaso einan. Dus e ta keda na bida i el a haye ta schakelen uit e persona ku a bai asistensia p'e. En todo kaso, E ku a pasa, ma koe mi paña bisti pasobra ami ami me ta on call, dus mi ta kore bai direkshon, mi ta yama mi yu en ta koe telefon. Mi di wanta un rato aki, e t'ei òf e no t'ei? Esei ta e promé ku bo ta pensa. Mi ta yega na e sitio, e no t'ei. Dus e no t'ei na e sitio. Mi ta bolbe pensa, e t'ei òf e no t'ei? Pero ora kiko kon kon abo kon abo ta ora? Bo ta mane Lito e Mi ta tur vocero dos. of bo ta Lito e tata? Mi ta Lito e tata mas ke Lito vocero. Mi no ta gaña bo, Jeff. Mi tin Liliana ta mi linker i mi rechterhand. Den e kaso ei, mi a yama Liliana, mi di Liliana take over pa mi. Dus, no, despues mi a haya sa ku mi yuda na bida na hib'é Guardi Nort. Anto mi di ku Liliana take over pa mi, pa mi bai take over e parti di mi yu i e proseso di resti Kona. Dikon e presi si Kona? E tempu mi tabatin Dolphy Richardson komo korpschef. El a bini sitio i nos dos a bai wari pla wari nort. Anto nos m'a kum m'a wak mi yu, dus mi ta wak kon e ya e ainda e trauma no bezink. Dus bo ta E no a realisá ainda. No, e no a realisá te ora ku m'a bis'é ku e persona aki no ta na bida mas. Anto einan e el a bezink, no? I el a bezink i bo ta ripará E ta e tabata un dia hopi horibel pa Cuerpo Policial. Dikon horibel? Full un guarda di nort na yoramentu. Dus tur coleganan na yoramentu wak atrobe no tabata algo n'e sitio tambe yen colega na yoramentu. Dus atrobe e dia ey a trece cu si mi no ta ekiboca diesnuebe colega a bay den trauma y mester a busca ayudo psicologico. Dus e no tabata algo facil. Dus cada tres di juli Lito Laclay cu ta carga e koki pasobra bo tin hasta politico no bisti cune pero nan no ta feel e mane Lito ta feel e. Pasobra dado momento bo por cana cune rond, tur hende por cana cune rond, pero atrobe bo tin cu feel e kiko e koki ta. Kiko e cos ki ta cu ta cu bo tin cu bay deal cu banda di bo trabou como un vocero cu un yu cu ta den trauma, tin cu bay pasa sobrepasa cierto conan. Atrobe e cooperacion y e opvang di Cuerpo policial te awor aki no ta in place, dus e opvang nos mes mester a zorg p'e, nos mes mester a zorg pa un psicoloog p'e, nos mes mester a busca un psicoloog adecuado p'e pa por trata e trauma. Y atrobe, danki Dios, tog cosnan ta bin cerca bo cu tin un psicoloog a bin cu a yuda nos, e guy aki mi no sa con pa gradici'e. Pero Ja. e a bin help mi yu pa ku esaki. I kada 3 di juli bo mesa, si bo ta ta influí den koi e e e ko ta bin dilanti bek, mi ariba bek, e ta bo ta bai down. Pero e si lo ta bisa den 7 pa 10 aña bo ta supos di overcome e parti ei. Pero e koi a duna mi un eksperensia tòg positivo. Paso dikon? Paso mas un promesa tambe desde dia ei ku tur kolega yòn òf whatever kolega pasa den algu asina mi ta yud'é. Mi ta yuda e solamente, pero e famia tambe rond di dje, paso atrobe mi sa amo pas den dje. Correcto. Dus ultimo ku a pasa na Sero Pita, mi a bai yuda e kolega ei, i mi ta bo ta prepara e famia pa e social media ku Pero ta bai. kon abo mes kon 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 bo mes eksperensia komo tata? Op un gegeven moment bo ta bai bo kas, e ful Difícil ku a brother. pasa. Bo ta bai, bo ta bai kas, bo ta topa, I guess bo yu den un otro setting ku ta Sí, bo kas. sí, sí, sí. Ku ta full un otro, ku no ta e Sí. werk, anto e ora ta, Un, bo yu ku no ta ei mas, no? e ta, esei ta otro. Dus kon Dus abo. mentalmente, psicologicamente no ta ei mas. Abo, bo trabou ta pa zorg p'e. Aha. Como tata, trabou ta para un banda. P'esei mi sa, Liliana ta semper mi linkerhand ku mi rechterhand. Dus Ja. den e kaso ei, el a tra, dek e trabou pa mi, pa mi por yuda mi yu lanta para bek. Esei ta mi mi doel komo tata, yuda mi yu. El a keda polis by the way? E ta polis El a ainda? keda polis. Despues di hopi kontratiempo di mi mesun organisashon. Ta bay yega un dia ku mi ta bay konta ful e storianan aki. Pa awor ki komo vosero mi no ta bon pa mi kont'é. Paso e ta zona tiki demotivante pero atrobe e ta bon si pa bo sa no. Bo ta bin den kuerpo polisial tin su parti bon i tin su parti malu kuné ku E parti malu nos tin nos tin ku bai traha riba dje. Atrobe nos tin ku wak kada kun den solo direkshon pa nos traha riba dje. Kada kolega ku pasa den algu asina aki, awoki nos tin ku zòrg pa opvang di biaha i atrobe haya su tratamentu nesesario pa e overkome e parti ei. Bo a ripará awor aki ku e generashon nobo aki no ta no ta ni duda pa tira. Dus e kasonan ei ta bai bira mas frekuente mirando kon e generashon ki ta lantando. Dus atrobe e kolega yòn awor aki ku ta subi kaya, dus mester tin tene mas kuidou ku loke ta bai dil kuné. Por tabata di para un simpel outo, ku ta kere un simpel outo ku ta por kaba den un tragedia. Paso abo no sa ki den kabes e personanan den outo tin. Pero awor, sorry ku mi ta kòrtao, pero esei e ta trese un manera un kos. Tin bia tambe Door ku e, pasobra ya, bo mester na Merka bo tin body cam, bo ta bai kona ku hopi bia e nan ta nan ta baha riba bo hopi duro si, ku bo ta mene konchi dikon mene, pero ya bo di komo di boso banda tambe ta mene e ta. Awor ki bo no por hasi wega mas. Ya. Awor ki atrobe bulletproof vest ta algo nesesario, mi ta kere body cam super nesesario. Tin body cam awor na polis? No. No tin body cam ainda. Esei tabata e kos mas grandi ku por a tres tres juli. E defuntu kolega tabata tin un bodycam. Dus el a graba full loke a pasa el a pasa den. Ok. Dus dat momento a hasi e proseso pa e e investigashon mas fásil pa ku pa Pero e tabata e tabata di su mes of tabata un Di su test mes. case? Ah, ok. Di su mes. Pero atrobe bo ta wak e kos ta super nesesario. Atrobe ta kosnan ku no solamente pa nos di kuerpo polisial por sa por por dèk nos mes pero e tambe e E civil por bisa, ey, boso a maña cu Dios kier. Ey, e polis a trata mi asina, pero awor aki ta un contra un. Ja, corecto. Bo tin un body cam, e polis ta bay siña tin cu behave su mes y duna servicio como debe ser, pero di otro banda e civil tambe sa cu wanta un rato aki, si mi haci algo for su lado mi ta worde documenta. Dus e ta e ta cut both ways pero positivamente. Dus ami ta pensa mas si en berdad den un body cam. I bo ta kere esei lo bin pasa pronto of bo ta wish? Wak, mi ta wish di por di por di por konvensé e next minister di hustisia pa bin ku bodycam i bulletproof vest. Ok. Bodycam mas promé ku un bulletproof vest awor aki pasobra praktikamente tur hende tene. Pero bodycam ta super nesesario. I awor komo Lito tata, kon bo ta na kas? Wanneer bo ta bo ta Bo ta, bo ta, bo ta asina tambe? Bo sa, mi ta, ma, ma develop mi mes den un hende ku no tabata tin pasenshi, den un hende ku tin hopi pasenshi. Dus no mi, no ku mi kasá mes tin pasenshi ku, by the way, mi tin trinta aña kasá. Dus djaluna ku a pasa mi ma, ma. Batri ta bon. Mi kasá hasi trinta aña ku mi òf ama hasi trinta aña ku mi kasá. No, e hopi biaha, bo sa, mi ta hopi agradesido na Jessy pasobra. Hopi pasenshi. Den kas ku ora bon ta tres polis tin. E wak, bo tin ku cross the fingers. Paso. Ah, dus abo komo ke tres? Ami, mi yu hòmber e parten di mi yu muhé tambe ta polis. Dus dado momento nos ta den un sirkuito ku un ora pa otro nos por kai i kai mi kimen algu por pasa nos. Dus dado momento e no ta algu Pero bo yu a bai paso abo? Of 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 e mester a kier bira Semper polis? di su bida e hòmber kier E kier bira polis? Ma deskonseh'é tur manera pero nada. E kier a tende? No, no, no. E kier a tende. Ok. Esei tabata, esei tabata su kos. Mi por bisa bo kere, mi mester a bisa bo ku bo wanneer su wiskunde no ta bon, p'esei e, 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 no. Sí, sí, No, ta sí. polis kere bira. Ja, ja. Di chikito buska koe polis. Bon, ya, atrobe i esei ta e parti bon. Ya ke e, el a haya sla den tres di juli 2017, esei en ke men. Dus, e tin awor aki di 2016, e tin ocho aña na polis, mi ta spera ku e por develop su kariera. I e e tin el a bisa bo unda ke yega? E ke bira vocero tambe? Ooit? Mi ta wak e mas, mi ta wak mi yu, mi yu ta na maritimo awor aki, mi ta wak mi yu mas den den e mundo di nan pone asina ki inteligencia. Ok. Ami ta wak e un hende di inteligencia. Dus e e tin un bon network, e e por gather information bon ke men Ami lo konseh'é bai den e richting, pero e te mester sa ke ta hasi. Pasobra si mi pon pa ku e mi yu promé ku tres di juli, nunka en keda straat dienst ke keda resti su bida. Despues di tres di juli e ta tin e ta un otro ball game. Awo, kiko abo ta mane adviseer e mayornan ku tin yunan awo ku tin, ya, abo riba wa, bo tin trinta aña, dus mi ta kere bo wak e development di kon el a bai, awo mi no por ta bisa tambe hende ta kon saka skopet, nan ta kon kumsa kos, bo tin ku watch out, bo no por wak hende mas. Kiko ta mane, ya, simptomennan ku bo ta bisa, ey, esaki bo tin ku wak komo mayor, i kiko bo ta adviseer komo mayor tambe? Bo sa kiko Bida a develop den mi e mas menos papia scucha mas. Ja. Como vocero mi ta papia en berdad pero tin biaha e Dios ta duna mi pasenshi pa scucha. Anto e nan bo ta e importante ta pa bo scucha di bo yunan y e comunicacion bo cu bo yunan awendia Ta mas negoshá ku nan ku e tempu di nos. E tempu nan bisa nan bisa awe tene ki lito bai labe ku e kibra nan. Si pero no Bra! Si si. Komo brua? Pero awe awe e tempu No no di awe biaha ki negoshá bra. Di biaha bo ta nan ta di e instancia pa bisa ku ya e ta e ta bai di biaha den mishandeling. Bo ta haya Sherman nan kiri ta wòrdu yamá ki koe un 31 ki koe. Pero atrobe e mas negoshá. Wak esunnan ku no tin un vaderfiguur den e sentido ku ta ta hopi difísil no paso Por ehèmpel den RCA, RCA ta un akademia ku a siña mi hopi kos. Dikon? Pasobra e den tabatin hopi mucha di gang, pero atrobe ora bo wak bèk despues tabata hopi mucha ku no tabatin e amor i e caring di e vader figuur na kas. Ya, korekto. Anto di un manera òf otro bo a siña yen'é E vader figuur pa nan y con cu bay bin nan por tabata den un gang pero toch nan tabatin un relacion cu bo. Dus e nan esey ta loke mi a siña na RCA. Dus atrobe e no ta anto el a siña mi den bida tambe. Atrobe e e hende gusta sinti cu bo ta kier p'e. Bo por ta mucha, bo por tene grandi tambe. Bo ta imagina e meneer ki ta traha ku bo, bo ta diga, ey sinti nan, drumi nan, kiko nan. E guy tin yen problema. Awor e ta kuminsa konta, ey bo sa mi tin un problema na kas. Ah, bo wòrdu di problema. Ban ke sopi meks ki, nos tin ku bai. Otro ta, otro ta bisa, ey koncho, ey bo tin yen preshon ki, ey laga mi skucha bo rato. Anto, eigenlijk bo ta engage, bo ta hasi sopi meks di dje tambe. Ya, ya, pero awor bo no ta tin hende ku ta ta mene, ya, tòg bo ta polis, bo ta e kara ku, ya, nan yega menasá bo, nan mene style bisa bo ku, ey, bisa kiko, i, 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 ku bo ta bisa mene, ok, esaki ta. Tempu mi ta traha na droga si nan yega menasá mi, pero atrobe, ami wòrdu ke koe. Dus, pero atrobe. Sí, pero mene oko nan a mata Peter R. de Vries, gewoon bam. Kon kon e ta manera laga bo pensa toch? Sí, pero atrobe Lito Laclay como un vocero ta papia namens KPA. Dus. Sí, pero juist Lito como KPA nan kier. Si bo wak bon Lito como KPA no ta bay papia mucho cos for di sla. Ta dia cu mi kita for djakinan por ta mi por papia conan for di sla cu eigenlijk mi por mi ke expresa. Pero atrobe hopi Lito Laclay no ta papia cosnan cu ta trece odio entre hendenan. Facil. Dus atrobe mi ta purba di ta mas, ya, papia mas etico ta posibel. Con etico bo ta e palabra? Mi sa si ta etico ta e palabra. Ya, na manera. Si, pasobra atrobe mi a ripara cu no ta bale la pena busca guera cu hende. Of dado momento hopi biaha hende ke busca guera cu bo, at, at the end, Si e ke hasi bo malu, e malu ta bin bek p'e. Ke ke bo ta wòri? Entonces bo no tin wòri kuné. Pues asina mi ta pensa wou, ke mi ta pensa otro, si e lito di binti aña bo sa loke bo a tira dos mokete. Pero esei ta dor di dor di dor di bo lesamentu, dor di konan ku bo ta pensa. Si, dor konan ku bo ta pas den dje i bo sa wak, bo tin un agradesido bo ta na bida, mi tin agradesido ku mi tin mi yunan na bida atrobe i saludabel. Mi ta wak hopi hende, hopi koleganan ku ku tin yunan ku. Eigenlijk tin problema ku salú, tin ku tin yunan spesial ku nan tin ku lidia kuné na kas i despues bin traha hasi nan ehersé nan trabou tambe. Ja, ja. Dus ami tòg mi tin ku gradisí loke ami ta yama Dios tòg tòg ku den mi kas tur tur hende ta saludabel. Esei ta pas parti mas prinsipal pa mi. Bo nieto, bo kuantu nieto nieto bo tin? Mi tin un nieto i mi tin un otro na kaminda. Poko hende sa di esei. Dus atrobe si. Ah, great, pabien. Dus atrobe. Dus awe bira di dos. Mi ta bira wela pa di dos biaha. Esei esun ku pasa den eksperensia ei ta Di welo? Si, di un bendishon e koitas wa. Bo sa, ami, oh, ami no a yega e fase ainda. Mi ta. Bo ta yeg'é. No, mi sigur ku mi. Bo ta bai yeg'é. Pero, bon, mi ta spera, falta un par di añas ainda, mi ta spera. Pero, ya, pa mi mes, ora mi a haya mi yu, mi semper di kas tur mi di, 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 mi, mi amigunan eigenlijk, ya, ora bo haya bo yu, ora ama sinti manera, koño, esaki ta real love, like. Sa ora mi wanta mi yu mi a kuminsá yora mi bira bira full emoshonal pasobra connection no pa mal pero. Ta un anochi ta ta pasa bo ma e koke sali e koe ta gewoon mane amazing dus kon e ta pa pa abo komo ya abo ta e next phase. Wak, ku bo yunan mane ami tin un bon super bon relashon ku mi yu muhé. Mi yu muhé eigenlijk straño, mi no sa ku bo tin yu hòmber so. Mi ta dos yu hòmber. Sí, yu hòmber so. Anyway, e yu muhé. Nan stima e mama, nan ta, ah, ami yama nan, ta kos nan ta druk, nan ta wòri. Den e direkshon mi kere bai. Mi yu muhé ta mas será ku mi i mi yu hòmber si bo a bon, e ta mas será ku e mama. Straño ki persona ta, pero e ta semper ta nèt omgekeerd. Pero atrobe mi ta zòrg pa pa tei pa nan den bon i den malu, ke men si tin algo malu ta pasando mi yu, si tin konseho ku mi yu hòmber mester, mi tei. Dus mi Mi no ta bisa, ey bo sa, lag'é despues pasobra mi tin ku hasi awor aki. Bo, bo no ta haya lito ta bai bisa esei. Bo mester kria tempu pa nan. Pasobra dado momento si bo no skucha nan i konsehá nan abo, otro ta bai konsehá i abo no sa si nan ta konsehá nan bon. Korekto. Mi tin un yu ku tin hasi 30 aña i otro yu ku tin 26 aña. Dus dado momento tata no tin un manual kuné. Dus bisa, ey bo sa, bo ta kumpra e buki aki di Jeff Lopez, skibí dor di Jeff Lopez, kon pa pa ta un mihó tata. No tin un manual. Abo tin ku keda adjuste te ora ku tur dia bo ta adjuste te ora ku bo e produkto ku bo ta saka komo yunan eigenlijk ta mester ta algu ku komunidat ya por disfruta di dje i abo ta orguyoso bisa ey bo sa wak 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 e trabou ku esaki nan ta hasiendo. Mi ta papia di mi yu hòmber pasobra mi yu hòmber ta polis pero mi yu muhé pa mi ta hasi un trabou bunita tambe ku ta na OC. Entonces e ta esei nan ta muchanan ku gedragsprobleem. Dus atrobe esei ta un. Na kere den e e servi e comunidad service. For di dje mi ta siña hopi. Pasobra e ta den dje tur dia. Dus e por splica bo, ey bo sa e cosa ta bay asina aki pasobra tal cosa ta pasando. Anto e con aki dus eigenlijk bo bisa tur mi dos yunan ta trahando den loke tawata nan of ta nan pasion. Esey ta e parti bon. Dus nan no ta haciendo un trabou pasobra ey dia 24 mi tin cu cobra. No, nan haci trabou loke nan ta gusta. Ya, ya, ya. Awor Pa yega na final, kiko ta algo ku abo bisa un un ku ku ta legendario, ku Lito ta legendario, ku ta lag'é atras, manera ku abo ta wish ku dia bo bai esaki pa abo mester ta bon? Un ku a mainka den mi kabes i esei ta hasta ku deporte, paso ora mi tabata president di jeugd di RCA i na 2014 kaba mi ta wak mi no por kombiné entre vocero ku jeugd RCA paso mi ta bastro. Paso e Ta dirigente den e parti boluntario, por ehempel, si bo ke hasi un kos bon, bo tin ku hasié 100%. Ami ta zòrg pa tur dia mi dediká na RCA dos, tres ora i djasabra por ta kuatro ora. Mi tabatin un role model den RCA ku ta dito ta hasié ocho ora djasabra, djaluna, djamar, e hòmber ta drumi so. Pero atrobe mi no a yega na e nivel ei. Pero loke bo ta laga atras den, por ehempel, den organisashonnan, den mi kaso di futbòl, loke bo a laga atras den kurasonnan di otro, loke mas despues lo ta bai tin riba e kèlder di lider, wak, e gai aki, e gai aki zòrg pa mi, e gai aki zòrg pa mi yega Hulanda den futbòl i eindelijk mi a laga mi gèng atras, awor ku mi ta den futbòl i nan ta paga mi pa hunga futbòl. Dus, esei mi ke laga atras. Meskos komo vosero. Vosero li ta kuminsá un di yüli do. 2013 komo vocero i awe ta 12 di augustus si mi no ta ekiboká. Loke mi ke laga atras komo vocero ta ku nos a kambia e sistema di komuniká n'e trend ku tin awor aki. Dus esun ku bin despues di mi ta bai hasi na su style por ta pa un otro nivel. Ami no por bisa tempu mi tempu aki 20 aña komo vocero ami a hasi asina aki. No, mundu ta kambia e ta develop su mes. Awor aki si bo a bon nos tin un Facebook ku 35.000 followers ongeveer. Nos tin e ta mas grandi den Caribe. Pero bos tin mene full un media team tambe den toch? Bos bos tin boso mes un media team. Media team kua media team? Pero no pero mi ke men bos meti un guy ku ta camera hasi tur kos toch? Bos bos tin un hende intern sa mi ke men. No e no ta intern e ta un guy ku ta tras tras di San Nicolas. Pero e guy ki ta the best of the best den editing video y loke ta social media. Atrobe e e ta como lider ta pa con pa reconoce e potencial den otro. E guy ki um su e tin un potencial cu pa mi e no mester ta den polis. E guy ki mester tin un compania di su mes pa edit etcetera etcetera. Pero en todo caso el a kies pa pa drenta cuerpo policial miho pa nos. Atrobe e ta haciendo tur loke ta nos artwork y tur loke nos videonan e ta hacié. For di, esei mi kier a bisa, ocho aña como poli como vocero mi budget tabata tabata y ta cero florin. Dus pa yega unda nos ta awendia ku sero florin, tabata hendenan ku gana a yuda pa yega akinan. Pero prome ku esei akinan mi tabata na servicio di inteligencia ta mesun trabou. Dus nos a hasi kosnan na servicio di inteligencia ku mayoria bes nos no por konta pero kual ami den mi kaso mi a haya dos dos reconocimiento di dea pa e trabou ku mi a wòrdu hasi. Pero esei e reconocimiento bo wak riba mi lesanan mi no e pone niun kaminda. Mi no e pone na kas den sala. Pasobra e no ta konan di blòf p'e. E konan ta ku ey tene ki ba ba sòr pa apliká pa un trabou. Bo ta hasiendo trabou, Dios hasié 100% di loke bo por hasié. Kosnan ta bai malu, ta bai tin problema na trabou, doesn't matter. Sòr pa abo keda hasi bo trabou komo dice. Tin hende ta bai buska moda di trompiká bo pia, bo ta haya yen kaminda ta pone pa bo trompiká, pero bo tin ku wòri ku nan, bo tin ku pasa riba e pianan i sigui. True. Ami, ey, si mi konta bo na trabou kuantu pia tin bo ni pa trompiká, doesn't matter. I hera mi ta hari ku nan E ta algu den nos komunidat tambe, no? Nos gusta kibra ku otro. Poko dia ey, un jufrou ku ta traha na Elmar, Mireille Laclay, mi sa si e ta skuchando, el a skibi algu di e crab mentality. Ey, bo sa e koe mi gos'é un mundu. Bo sa ku e kangreunan, kon e kangreunan, e mentalidat di kangreunan ta, tòg? No, no, bisa mi bo. Kangreu si bo pone nan den un baki, bo pone un den un baki, un rati ora e ta subi. Sali. Aha. Bo pone mas, e desgraciado ni un ta tene otro abou. Nan ta kibra pi otro pa nan no sali. Awor si bo pura sali tok nan ta mata otro. Serio? Y esey ta Aruba. Den serio? Ami no ta sa e di Mi ta bay manda bo e video. Serio? Crab mentality. Ke men kangreu su mentalidad ta ku nos tur ta keda abou. Awor si bo pone un kangreu den e hemchi ey e ta bula over. Ora ku e señor ke skibi un artíkulo riba dje riba e kultura di Aruba mi di bo sa laga mi bai kobe riba YouTube. En bèrdat riba YouTube mi haye anto bo ta haya e e no ta pasaba e kangreu nan ta pone un kangreu den e baki un ratu ora lo bula afó pone bo arma e nan ta keda tene otro abou kibra otro su pia despues mata otro. Inkreibel. I esei ta nos mentalidat aki nan. Straño ki persona pero esei ta nos mentalidat i dar un momento. No ta kita nada for di bo si Jeff mester un man di yudansa yud'é pasobra e develop su mes a lo largo e ta bo ta develop bo mes dor di develop Otro. otro. Ya, ya. Wanneer ami mi ta contento cu Liliana ta unda ta awor aki y e pa mi parti e tuma over. Asina mi ta pensa, mi ta pensa ah dime ta ki mishi Liliana na mi lugar. No, bo no por pensa asina. Ya, ya. Pasobra e con aki ta tijdelijk bo ta un tempo bo ta traha. Awor ki bo tin Soppy Mix, mañan bo yu a tuma Soppy Mix over y Jeff ta por ta ta otro ko. Correcto. Pero atrobe bo develop e pa bo yu tuma over, bo bo yu ta bay develop na su manera, asina e bida ta sigui. Ja. Abo como lider ta tin ku develop otro. Bo trabou esei ta bo trabou. Bo trabou no ta keda pone pia pa trompica otro. True, true, true. Bo sa hopi bia nos tur ta papia asina si, pero e fonan tog ta keda, e ta e ta algo human, no? Mane tog. Mane cangreu. Sè, tog, porque mane, no, mi ta cuida di mi bon prome, despues e ta, mi sa si ta algo di nature. Mi no sa si ta algo di nature, pero si bo wak bon, si nos coge Neandertal e temponan aya, Nan mester tawata hunto pa bringa e dinosaurio ke koni. Algo a bai robes ora ku nan develop bira nos komo hende i nos a perde e pida ei di proteha otro. I kada ken di nan tawata tin nan tarea. Dus nos a lubida tur e kone i bai over na nos kere ku nos ta nos meta God Almighty riba nos mes ku nos i purba ku manera ku spada bringa tur hende. Nan e ta bai. E ta bai. Dus dado momento. Mi no ta wak-e. Ami ta wak-e, bo a bai yama mi, bo a pidi mi un man. Awor ki un kolega yama, Elito, mi mester un fabor. Den outo mi a fix un rato, kla. Mi no ta kita nada. Mi, mi por a bisa tambe, ah, bai chèk bo me. No. Pakiko no? Kiko ta kita di bo? Ya, ya. Final word. Mi sa si bo ke bisa algo. Tabata un placer pa mi pa tin bo kinan. Kon bo haye vibe eigenlijk? Bo mag bisa. Ah, mi, mi sa mi ku no sa papia un ora. Sa papia un ora, ruman. I sin bira gago. Sin bira gago. Wak, atrobe e, e vibe ta bon, trankil, relax. E, um, danki pa invita mi. Ta prome hende ku a invita mi, of prome, si, prome hende ku a invita mi pa eigenlijk papia un tiki di lito behind the scenes, lebe asina. Si, lito, lito. Ora ku bo yama mi, Bo bisa mi, Elito, mi mester un potret di bo. Kiko bo bisa, bo buska rònt ki bo bisa bo? Bon tin, bo manda mi uniform so. Jeff, ma realisa ku mi niun potret di mi. Bo bisa bo saka un par, pasobra rekòrda nan tin televishon kolgá, no? Bo nan pasa nan, no pasa bo den uniform so. Bo a komprendé, anto dado momento, pero esei ta bisa di bo mes tambe, no? Bo ta bezig komo vosero. Bo ta bezig na bezig asina ku bo no ta focus riba bo mes. Paso Kind of style. mi no ta hacié pa mi. Sí, sí, sí. A mi ta bisa e homber ahí ariba duna mi chance di haci esaki. M'a hasié i mi ta sigui. Ja. E atrobe e Lito, Lito Laclay mes tin ku bai hasi su tarea na kas despues i ami no ta, ami no ta, mi ta un introvert, mi no ta extrovert. Dus un extrovert hopi biaha bo ta haye, ey, ta post ko, ey, mi ta kinan, mi ta drumí kinan, mi ta kiko. Ami no. Bo, Ja. bo wak mi Facebook ta gewoon, m'a post kosnan positivo 99 di e shen biaha i that's it. Ja. Dus. Alright. Esei ta bo advice anto? Mi advice ta. Bo tin algu bisa? Bo tin algu. Semper, poko di mi a bisa un un minister esaki of un ex minister tambe, ora nan sera un porta pa bo, gradisí i ora nan habié, gradisí tambe. Pasobra e porta sera ai, na final, na final di kuenta bo ta realisá ku danki Dios nan ser'é. Alright. Ey, hopi hopi danki. Na orde. Pa mi ta un honor pa tin bo akinan. Ami ta hopi great ku tur bia hende ta duna mi un ora di nan tempo. Ami ta mira, ora mi kuminsá e podcast mi di, bo wak ku e ta bai, nos wak ku e ta papia, papia. Pero op un gegeven moment manera bo ta bisa bo ta realisá yen konta. Mi tambe a realisá manera tòg, pasobra tempo ta ta relatief. Anto nos tur ta un pasahero djakinan. Anto durante e biahe bo a duna mi un ora di bo di bo biahe. Anto mi ta, esei mi ta estudiando, mi ta apresiá kon tòg hende ta bin sinta kombersá un rato. Dus. Hopi hopi Semper danki. na orde. Mi ta Dus, no, thank you. Uh, pa tur esunnan ku ta bai tende e podcast of ku tune in, hopi danki tambe. Nos kier agradeci Setar, Subway, tur kanal, Team Films. Anto, otro siman nos ta bai tin um, Randolph Laclay. Bo primo, by the way? No, e no ta mi primo. E ta, e ta, e ta Laclay placa nan. Ami tin ku traha. Serio? Oh, bo ta puntra otro Ora, siman. awo el a bira e, e, El a- e el a- director di el a- AVB. wel, Awo e tin kada poko kachi kachi ma extra. Mi tine, bon, si ta bon, otro siman esei papia kuné. Otro siman e ta bin sinti kinan, nos bai papia ku Randolph Laclay di AVB. Ku ora bai bek, ayera tabatin diferente shows, tabatin Pillow Talk, Uno tabatin un show di sex coaching, tabatin respaldo, ku tabatin un tremendo tópiko ayer di faalangst. Anyways, bai riba, subscribe riba e YouTube page di Soppy Mix, tambe riba bo platform di podcast preferí, Facebook, like e, anto follow tur e otro shownan, pasobra tin diferente show ku diferente topics, hopi great pa bo follow. Nos ta bo otro siman. Anto have a great week ah y by the way no como te fo anyways cuida curpa no bisti bo mask wanta tiki distancia mi sa cu nos tur ta bay sali dal dos drinks pero cuida pasobra hospital ta yenando anto ta nos mes ta na baina esey anto ya si bo tin against di vacuna ni bo bay dal pasobra tin menos vacuna awo toch den hospital. Menos. Si, menos ku ta vakuná of Korekto. ku ku of Dus hopi di esunnan den hospital no ta vakuná. Dus e ta parse ke ta yuda. Dus amo vakuná, bai bo tambe, busti mondkapje, kòrda laba bo man, pa bai koe bèk pa nos por at least kuminsá biba un tiki mas trankil. Danki, danki Lito i Sea te na otro orde. siman. Chao!